Bonjour YouTube, bienvenue sur ce live caritatif pour Ghostbusters deuxième édition. On est parti sur nous Pokémon Arceus parce que ça faisait très longtemps que je n'y avais pas joué, je pensais pas y retoucher. Mais je me suis dit bon, à l'occasion, pourquoi pas. Donc on est parti. Donc on soulève des fonds pour Make-A-Wish, grâce au don évidemment. Donc, pour l'instant, Spawné a fait un don de 2 euros. Merci à toi. Et puis moi j'avais mis 3 euros pour tester la plateforme. Et j'irai faire un don chez un autre streamer. Vous avez le tag Gamebusters qui peut vous amener vers d'autres... Merde, pourquoi ça marche pas? Oh non. Ah, attendez. Ça veut plus marcher. C'est peut-être bon là. Est-ce que dans ma vie ça va marcher? Ah, c'est bon. Ok. Parce qu'en fait on a eu un problème de Joy-Con Drift. J'ai dû tout recommencer. Mais c'est bon. On est bon, ça marche. C'est royal. J'ai pris la manette de mon frère parce que cette manette que vous connaissez peut-être très bien, eh bien un Joy-Con Drift de zinzin, du coup, il va falloir que je l'envoie en réparation, j'ai la flemme, mais il va falloir le faire. Bienvenue à toutes et tous sur Pokémon Legends Arceus. Qu'est-ce qu'on va faire? Eh bien écoutez, faut que je reprenne les contrôles en main. Mais il me semble qu'on a des missions à faire. Parce qu'en fait, les missions principales, évidemment, on les a toutes faites, je crois. Et les missions secondaires, il nous en reste quelques-unes. Et du coup, sinon, on a quasiment tout fait. On a fait toutes les missions secondaires, sinon, souvenez-vous. Et je me suis dit, à l'occasion, ne serait-il pas temps de faire des petites missions secondaires, voilà, tranquillement. Remporter le défi de la voie solitaire de Chamal avec, pour unique partenaire, Quenetor. Donc, écoutez, on va prendre un Quenetor et on va voir ce qu'il nous demande. On va faire une petite session. Hein. C'est une petite session, voilà, histoire en hommage à cette série qui m'aura tant fait vibrer. Je me souviens plus du jeu, c'est terrible. On a passé une des soixantaines d'heures, je sais plus trop. Et il faut dire que j'ai perdu l'habitude du jeu, tout simplement. Je sais que là, bon, on a complété le Pokédex, hein, déjà, c'était déjà ça. Les Arbies, on les a pas tous, faut pas déconner. Peut-être qu'un jour on les fera. Oh, attendez, on pourrait chercher les Arbies. Non, non, c'est bon. C'est bon, on va pas non plus... on va pas non plus déconner trop, quoi. Bon, on a un Castorno Shiny, mais bon, ça ne vaudra pas le coup. Je vous propose de chercher le Pokémon, le Quenetor le plus énervé. Le plus énervé de sa génération. Il n'y a pas de Pokémon qui commence par la lettre J. C'est bon à savoir. Ni W, ni X. Ok. Warlord, il n'y a pas de Warlord, c'est vrai. Et il n'y a pas de... Il n'y a pas de... un Pokémon qui commence par J. Ouah, j'en ai pas. J'en ai pas. J'en ai pas du tout. Jolifleur. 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 Je crois, hein. Je sais pas. Dans le doute. Dans le doute, on tente, on expérimente, on essaie de voir. Mais bon, voilà. J'espère que tout est bon sinon pour le son, tout ça. C'est vrai que j'ai pas fait trop de... En fait, je suis arrivé littéralement il y a quelques heures chez WAM. Il a fallu que je paramètre tout pour le gros live qui a lieu actuellement. Et voilà, donc ça a été ma foi fort en... Fort. Je cherche des Quenotors de forain. Y en a-t-il? Seulement un. J'aimerais beaucoup. S'il n'y a pas de Quenotor vénère, on va en prendre un, on va l'XP quoi, mais on va le faire level up, mais j'aimerais bien, je me demande si j'en ai un qui vaut le coup quoi. Ah, on a un niveau 7. Vous savez quoi, à l'audace, on va juste prendre des Quenotors. Oh, le Quenotor Shiny, souvenez-vous, hein. Grande histoire, hein. Je revérifie que j'ai pas d'autres, là c'est un niveau 3 j'imagine. Ouais. Et sinon... Je pense pas que j'en ai eu d'autres. Hein. Écoutez, on va les voir avec notre Quenetor niveau 7, ça peut être très drôle. Est-ce que, par hasard, il y a d'autres Pokémon en vrai parce que je sais pas trop ce qu'il faut faire moi sinon. Magikarp, Potisma, Evoli, Abra, Roselia, L'Euphorie. L'Euphorie. Ok. Bon, on va voir. Ah, il faut uniquement un Castorno. Écoutez, on va tester avec l'Euphorie. Je sais pas trop ce que ça va donner, mais... Ouais, je suis très changeant. Là, j'avoue...
tous les Pokémon légendaires, souvenez-vous, hein, qu'on a pour certains vraiment galéré à trouver. Je vais le mettre sur la boîte numéro 32. C'est vraiment une petite session, hein, histoire de cette affaire. Et je vais quitter, alors que je voulais pas forcément quitter, mais tranquille. Je vais passer tout mon temps sur cet écran, évidemment. C'est assez terrible ce qui se passe. Mais tout va bien. Tout va bien, l'euphorie, let's go. Faisons la dernière quête. La dernière quête. En plus, je crois que c'est un Pokémon dominant que j'ai. 62. Je pense qu'on peut faire un truc sympa avec un Pokémon niveau 62. Je vois qu'on a un Motisma, il est niveau 46 aussi. J'ai encore fait retour alors que je ne voulais pas forcément, mais tant pis, tranquille. Tranquille. Qu'est-ce que je voulais... Non mais c'est vrai qu'on a tous les Pokémon du Pokédex. C'est assez effrayant. Pourquoi ai-je fait ça dans ma vie? Je ne sais pas. Le Hakoquac légendaire, évidemment, qu'on va... on pourrait monter niveau 100. Ça pourrait se faire. Hein. Et évidemment, le Nostanfer niveau 100, lui, qui nous a régalé. Hein. Faut le dire, faut le dire. Tandis c'est moi ou... Oh, c'est vraiment un jeu qui, graphiquement, est une catastrophe, hein, quand même. Je me rendais plus compte, mais... Oh. C'est vraiment... J'ai l'impression que c'est plus fluide sur mon retour. C'est peut-être moi, hein, mais... Ouais, graphiquement, c'est chaud, hein. Mais bon. C'est un jeu qu'on a fini quand même, hein, pas à 100% parce qu'il nous reste quelques quêtes de merde. Ce sera l'occasion de revenir plus tard sur d'autres quêtes à chaque fois. On va prendre l'euphorie, on va voir ce qu'il faut faire. À la demande du dirigeant Cormier, j'ai mis en place de nouveaux types de combats. Je vous invite à vous y essayer autant que vous le souhaitez et à déployer tous vos talents. Qui voulez-vous affronter? Ah, il faut qu'elle voie... La voie solitaire, je crois. Je crois, hein. Je revérifie dans le doute. Ouais, c'est voie solitaire à chaque fois. Sur la voie solitaire, vous devez affronter le ou les Pokémon de mon choix avec un seul Pokémon. Que déciderez-vous? Commencez le défi. Vous avez choisi l'euphorie, ce Pokémon vous convient-il? Oui, je vais commencer. Incroyable, historique. Sur ce, préparez-vous à embarquer avec l'euphorie sur la voie solitaire. Incroyable, ça fait un jeu de mots intéressant. Incroyable. Attention au départ, c'est parti. C'est parti, let's go. J'ai un Ronflex en face de moi, c'est assez exceptionnel ce qu'il se passe, j'avoue. Big l'euphorie pour le coup. J'ai envie de crever, d'accord. Soit, est-ce que j'ai un truc intéressant? J'ai éclate rock, j'ai envie de crever. Style puissant, j'ai pas rien à perdre. Oh là là, mais... Oh le flop. Oh le style rapide Damoclès, je le vois venir. Waouh, ça c'est un combat stratégique comme on les aime ça. Wouh. Et bah voilà. Niveau 70, on le saura. Et on va lui mettre des attaques de type roche comme jamais elle en avait, de type combat plutôt. Je vais plutôt être respectable et faire des choses plutôt concrètes. Je sais même plus comment on fait. Ah c'est bon. Hop, gestion des capacités. Je suis sûr qu'on a des capacités roche là. Non. Pas plus que ça. Vampi baiser, vent féerique. C'est la merde. C'est la merde. Damoclès, franchement, on va lâcher ça. Aspire la force vitale par un baiser. Précision, puissance, ok. Je regarde un petit peu ce qu'on peut faire. Il n'y a pas tant d'attaques que ça. Hein. Vampi baiser, hein, mais dans le doute. Hein. Et là, on va mettre... Lanceur fixe d'un air attendissant. Et baisse sa capacité offensive. Ouais, bon. Déchaîne un vent magique qui cingle l'ennemi. Dans le doute. On va réessayer comme ça. Mais pas simple à faire. On va réessayer dans le doute, mais bon... Est-ce que ça va être la session de l'échec?
Ah, on a une récompense quand on en combat 10. Comment c'est? Ok. Eh bien, voyons voir ce que ça donne tout ça. Attention au départ, c'est parti, let's go! Let's go, let's go. C'est parti, le ronflex de l'enfer. De nouveau là, évidemment, je prends un peu de café parce que je vais en avoir besoin. Bon, classique, hein. J'aurais dû mettre un casque brut, mais je crois que... Est-ce qu'on peut mettre des objets sur ces Pokémon? Pas sûr. Pas sûr. Est-ce que je fais Icoc? Je vais faire Icoc dans le doute. À force de se blesser, attendez, il va se blesser constamment là, non? Waouh, mais attendez, je viens d'avoir une magnifique idée là. Mais la puissance et les attaques diminuent. Oh, je peux faire style puissant. Attendez, mais du coup ça veut dire qu'il est tellement lent que je peux faire des styles puissants en continu. On va voir, hein. Oh là là, ça régale. Ça c'est du combat. Non! Mais quoi? Le jeu m'a menti. Le jeu m'a menti. Ok, mais c'est bon, je pense que j'ai la vibe. J'ai la vibe, j'ai ce qu'il faut, On va y arriver. Vas-y, redonne-moi ton Pokémon là, que j'en finisse. Vous savez, en haut à droite, vous avez l'ordre des Pokémon qui vont attaquer. Et là, ça n'a rien changé quand j'ai sélectionné le mode puissant, donc je me suis dit, bah c'est bon. Et d'où les plus rapides? Bon, maintenant il faut espérer avoir... Il faut espérer que ça marche bien. Et faut pas de coup critique surtout. Hop. On va faire des E-coq en continu. Et puis je pense que ça peut le faire, non? J'espère. Oh. Là c'est la merde, hein. Vous savez quoi? Ah, on peut pas utiliser l'objet, bon, ok. À 31 près, je suis pas sûr que ce soit très rentable, mais... Non, là ça va, là je vais me faire OS. Ah, est-ce que je peux mettre des objets? Ah. Ok, le Vénard, l'euphorie, pardon, tu vas... On va voir déjà si je peux mettre des objets. Qu'est-ce que je peux faire? Je peux pas mettre, genre par exemple, une baie qui... attendez. Je réfléchis. En fait, faut juste qu'il monte niveau... des niveaux supplémentaires en fait. Des niveaux supplémentaires, mais j'ai la technique, j'ai la stratégie, il faut juste... voilà, c'est notre objectif de cette session, c'est de battre ce maudit ronflex. Je vais regarder déjà si j'ai de quoi avoir des super popos. Mais je crois que j'ai tout utilisé en me disant que ça ne servirait plus beaucoup. Potion max, est-ce que je peux... non, je peux rien faire. En fait, je peux pas poser d'objet sur ce jeu, c'est vrai. Eh bien... Comment je veux level up dans le jeu? Là est la vraie question. Je pense que je peux juste aller me balader en mode tranquillou bilou. Ici, bivouac de neige, bivouac du glacier. On va aller se balader un petit peu. Voilà tout. Moi, ça me paraît intéressant. Ça me paraît sympathique, ça me paraît bien, ça me paraît agréable. J'espère que ça va bien se passer, mes chers amis. J'allais dire, ça va bien se passer, mon garçon, mais... J'allais dire mes garçons, mais ça fait un peu gourou de secte, donc je vais éviter de dire cette phrase jusqu'au bout, évidemment. Je sais même plus... On peut même pas sauter dans le jeu, c'est vrai. Par contre, je peux faire ça. Vas-y, on va essayer de voir si peut-être je peux level up un petit peu en détente là comme ça. Oh non, oh, avec la troque c'est tellement pas ouf. Comme attaque, c'est terrible. Et je me demande si comment je pourrais faire? Comment faire pour te récupérer?
on va refaire du éclatroc, hein. Mais en fait, je veux voir si je peux level up en détente. JXP si peu. Il faut des Pokémon de type dragon. Il me faut des dragons. Mais il y en a des dragons. On est dans quelque chose de type glace, là. Dans un biome de type glace. Ça devrait le faire, normalement. Donc c'est B. C'est B quand on est sur une monture pour accélérer. Oh là là. Je me souviens un peu comment on fait pour... C'est Y. Pour sauter, incroyable. J'avais oublié. C'est la question de se balader. Regardez, on va aller voir ce petit temple là. Hop! On va pouvoir aller voir un petit peu. Regardez-moi ce jeu, comment il est beau, comment il est magnifique. C'est de toute beauté, bien sûr. C'est de toute beauté. Incroyable. Bon, moi je veux des Pokémon de type dragon, comme ça je peux les tuer facilement. Enfin, je peux les mettre KO, pardon, facilement. Pokémon en sueur. Pokémon compagnon en sueur, après ce que je viens de dire. Champinja. Champinja, plutôt. Les termes sont importants dans le jeu, hein, n'oubliez pas. C'est des marques déposées, après on a des procès. Sombre histoire. Hein. Bon, est-ce que ça peut être intéressant de... Ah non, la PS5 en sueur, là. Non mais là... Le futur du gaming, hein. Moi je le dis, hein. Bon, ça va être un long combat encore, j'annonce. Tout ça pour gagner 3 niveaux. Oh putain. Je suis sûr qu'en plus j'ai un autre... J'ai un autre Pokémon. Non mais... Qu'est-ce qui m'est venu à l'esprit quand je me suis dit mais lançons un petit combat supplémentaire. Une petite session supplémentaire sur ce jeu. Je ne sais pas, je ne sais pas. La raison parfois n'a pas lieu d'être. Je me fixe à... Oh, attendez, je vais peut-être mettre un petit soin là. Attends, j'ai pas utilisé de potion max non plus. Ah mais attendez, c'est quoi ça? C'est vrai que je peux faire ça, je peux utiliser booster. Attendez, ça je peux booster mes stats là en fait. Défense spéciale, on sait jamais. Oh, et si je peux avoir plus de vitesse, ça serait top. Plus de vitesse que Ronflex, ça permettrait d'avoir... Oh, je vais tout mettre là. Hein. Alors, défense déjà. Défense et vitesse. Je vais maxer la vitesse et la défense. Ensuite. Utiliser. Oh, en fait, je vais juste le drop aux... Le booster aux hormones, ce Pokémon. Ah mais attendez, mais ça je pourrais le mettre aussi sur... bref. Hop. On va rentrer. Je crois qu'il y a le bivouac ici. Attendez, on va aller au bivouac directement. Et je pense que là, le Ronflex, on le mange. Hein. On le graille peut-être pas, mais ça va être plus jouable, je pense. Ah, quelle aventure. Je me suis dit pour la blague, faut qu'on fasse un petit peu de Pokémon. Parce que voilà, c'est quand même très drôle. C'est quand même bien drôle tout ça. Non, c'est pas ici, je sais même plus où je dois aller. C'est lui. Oh non, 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 pas les ballons, pas les ballons, pas les ballons. Oh non, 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 je me dégonfle complètement. Oh là, je me dégonfle, j'aurais pas dit mieux. Ouais. Est-ce que je veux aller avoir mon carnet niveau 10? Peut-être, hein. Peut-être, qui sait.
peut-être qu'on fera du Pokémon Arceus. Mais en vrai, il y a très peu de chance. Après, ça serait drôle d'avoir un jeu comme ça, fini à 100%. Je pense, après ça, t'es genre fier. Pas du tout. Je pense que là, on peut le manger. Le Ronflex. Ah non, non, on va essayer. J'espère. Objectif, tabasser le Ronflex. Là, j'ai boosté la défense et les PV. Non, la défense et la vitesse. Je pense qu'on peut faire des choses. Vie solitaire. Commencez le défi, let's go. J'y crois, mesdames et messieurs, j'y crois cette fois. Oh, Ronflex. Oh, je vais te manger, Ronflex. Let's go. Chers amis, déjà, je suis plus rapide que lui, donc on peut lui caler un petit éclat de rock déjà qui va un petit peu l'handicaper. Ensuite, petit style rapide. Magnifique. Magnifique, j'ai beaucoup plus de défense, du coup je peux carrément... Quoi? Comment ça, mon ref? Non, il a eu de la chance, Comment ça se fait? Style rapide, il faut faire un éclat de rock style rapide pour commencer. Je pense que c'est essentiel. Crucifié sur la mid lane. Effectivement, Spy, c'est terrible ce qui se passe. Mais j'y crois. Non mais vraiment... Voilà, bon. C'est un prix. J'encaisse bien. Et là, on commence à faire E-Coq. En répétition. Continuelle. Et là, on va loin, là. Là, on peut le faire. Là, j'y crois, mesdames et messieurs. Attendez, je suis pas serein, là. Qu'est-ce qui vient de se passer? Ok, on est très bien pour l'instant. Mais par contre, s'il va me mettre un coup critique, je vais péter un plomb. Je vais quitter l'école. Ça, c'est de la stratégie, mesdames et messieurs. J'espère que vous appréciez la stratégie qui est en train d'avoir lieu sous vos yeux. Parce que vraiment, c'est un combat de grande qualité. Hein. Alors peut-être. Ok. Parfait. Prends ça, Ronflex. Let's go. Ronflex out. J'ai ajouté la marque prouvant sa victoire sur la page Pokédex de son espèce. Ah ouais? La victoire de l'euphorie a été validée par l'ajout d'une marque sur sa page Pokédex. Voici votre récompense pour être arrivé au bout de la voie solitaire. 3 bons XP. Ah, ça va être bien, mais pour le prochain Pokémon qu'on va faire. Parce qu'on va essayer d'en faire un deuxième quand même. Je pense que ça peut être sympa. Bon, on a un petit peu... Bon, voilà. L'objectif est fait. L'objectif de la session est fait. Je suis heureux, ça fait 20 minutes. Mais alors attendez. Qu'est-ce que je peux prendre maintenant comme Comment ça, l'euphorie? Faites votre rapport. Ah oui, moi je veux ça, moi. Ah, il faut faire le rapport. Ok. Ah, il faut vraiment y aller dans... Oh, ça se fait pas automatiquement, genre... Il faut faire le truc, et ensuite il faut reparler au mec qui nous a dit de faire la mission. Oh, c'est lent. Oh, la durée de vie du jeu qui est... Oh. De toute façon, passé un moment, le jeu devient atroce. Et on le sent encore ici, hein. C'est vraiment assez terrible ce qui se passe. Je ne suis pas déçu, tes exploits me donnent des frissons. Voilà. Bonbon XPM et grande maîtrise. Grande maîtrise, parfait. J'espère que la voie solitaire continuera d'être une source de divertissement pour toi. Voilà, la stratégie sur Pokémon Arceus, elle est tellement réelle. Genre tous les bails d'IV, tout, les objets à poser, les IV, les EV, les... Ouah, trop de trucs à faire, hein. Ah mais 2 fois hein. Complètement, mesdames et messieurs, complètement.
Bon bah voilà, hein. Oh là là. C'est fou ce qui se passe. C'est fou. Alors, madame, bonjour. Je vais déjà... Je dois faire un truc avec... Bon, le Fori, je te laisse là. Ça me fait plaisir. Et je vais maxer au maximum... Au maximum, pardon. Notre ami Nostanfer. C'est une brute épaisse. J'ai envie de juste... j'ai juste envie d'aller faire le défi solitaire mais avec Nostanfer. Juste pour terminer cette session. Voilà, c'est ce qu'on va faire. Ça va être un tabassage en body du forme. Niveau 100, maxé au maximum. Je pense qu'il y a moyen d'avoir un beau combat. Un beau combat contre je sais pas qui, mais... Si c'est le Ronflex niveau 70, il va prendre tarif. Pour tous les anciens combats de cette session où j'ai juste galéré. Monumentalement. Monumentalement, ça se dit? Ouais, je pense en vrai. Hein. En tout cas, voilà. Je suis très content en tout cas de cette petite session Pokémon Legend Arceus. Parce que, bah, en vrai, ça change. Voilà. Ça permet de revenir un petit peu sur les jeux, ce genre d'événement. Voilà, pour la blague. Hop. Commencer le défi. Magnifique. Et là, on va pouvoir y aller. Tranquillement. Comment va ta vaisselle, sinon, Spy? Et comment vas-tu, toi aussi, accessoirement? Enfin, non, l'inverse. Oh, un étour Raptor. Oh. T'es mal le flow. T'es mal le flow. Et Tour Raptor niveau 70 va prendre très cher. Tout d'abord, nous allons lui mettre un Psycho Bull en style normal parce qu'on va pouvoir attaquer 2 fois de suite. Gros flop du joueur français. Et je propose désormais une morsure. Je sais pas. Tranchère, pas du tout. Poison, non? Ouais, poison. OMG, rapace. Ça, c'est de la stratégie comme vous n'en avez jamais vu, mesdames et messieurs. Ça, c'est... En plus, il se blesse avec rapace. Oh, trop le nul. Oh, trop nul. Niveau 100. Juste trop fort. Juste trop fort, Nostanfer. Let's go. Alors, regardons rapidement le Stempel, le tampon qui a été posé sur sa page. Et ensuite, on va faire un dernier combat peut-être, je sais pas, je vais voir. Je m'amuse bien sur ce jeu. Je m'amuse bien sur ce jeu, Alors, remontons, Nostanfer. Where is Nostanfer? Il doit être dans le début, je pense. Alors, Nostanfer... Il doit être dans le début. Je suis beaucoup trop loin, là. Je suis beaucoup trop loin. Pourquoi je remonte autant? Ah! Alors peut-être. Peut-être. Le Nostanfer. Alors comment ça marche? Ah oui, c'est là. C'est là. Bon bah voilà. Merci beaucoup d'avoir regardé. On va laisser avec le GOAT. Et sur ce, YouTube, merci beaucoup d'avoir suivi. C'était une petite vidéo, voilà, histoire de... Ah ok, je sais pas trop comment ça marche cette nouvelle manette que j'ai là. En tout cas, merci beaucoup d'avoir suivi YouTube. On se dit à très vite, évidemment, pour de prochaines aventures. Et puis d'ici là, voilà, à très vite. Ciao, bye bye. Et merci d'avoir suivi la série quand même, YouTube et tout. Merci pour les retours, c'était cool. J'espère que vous avez apprécié. Peut-être une vidéo un jour sur Pokémon Legends Arceus, sur ma chaîne perso. Qui sait? Peut-être. Au revoir.